Ndiphinde ndavuka nelinye kwakho. Namhlanje ndizokuthi kuwe mntasekhaya, sifundise ukuthula. Nokuba uyaziva zona izinto abazithethayo ngawe, thula. Kwaye ke ungaqumbeli mntu, ubulise ukuba kufanelekile. Ukuba into yakho yongabi namsebenzi wayenza into yokuhlekisa, thula. Nokuba into yakho yongabi nabantwana bayenza into yokuhlekisa, mntasekhaya thula. Ukuba sematyaleni kwakho naleyo bayenza into yokuhlekisa, suphendula, thula, kuba ukuphendula kwakho kuza kumphazamisa uYehova. Thula. Nokuba umlingane wakho ubona abanye abangcono kunawo, nokuba uthi wokujonga abona umntu ongenaxabiso, mntasekhaya thula, thula mntasekhaya. Impendulo yakho iza kumphazamisa uYehova. Thula. Nale nto yakho yofuna ukubonisa into yokuba wonwabile ube ungonwabanga, hlukana nayo, thula, vala umlomo, ungabhali nto, thula. Into yakho yokuphendula uYehova uyibona njengento yokuba wena uyakwazi ukuzilwela. Namhlanje ndizokucebisa mntasekhaya, impendulo yakho iza kumphazamisa uYehova kwicebo lakhe ngobomi bakho. Zonke izinto osifunayo uza kuzenza, olwakho uxanduva kukuba uthule. Ndivuke nelitshoyo.